Pan fydd y byd yn dawel a gobaith yn pylu, mae'n orb emrallt yn deffro, mae rai yn ei galw'n chweld. Mae eraill yn ei galw'n wreiddiol, ond mae rai sydd wedi gweld yn gwybod yn gwirionedd. Mae'r gwarcheidwad yn agos. Pan oeddwn yn ferch fach iawn yn swllu twerser, roedd rhywbeth yn fy ngalw'n dawel fel can ar awel glir. Tra'r byd yn redeg heibio, roedd fy nhalon yn dal I gredu bod pob goleuni bach yn arwain at ddyfodol llawn o heddwch. Clywais I brwdden yn nos yn dawnsio gyda'r gwynt, na allai neb arall ei weld, roedd fy ngobaith yn gryf. Ragits gan pob deigryn, pob cam, pob breuddwyd, I'm harwain o dyma. Yw'r berth a welodd y goleuni, pan oedd gobaith bron a darfod yn fflam bach o emrallt, a drodd yn nos yn wawr. Nid oes angen coronau na chledu fy'n fyrthnaw, fy nerth i'w codi eneidiau a roi gobaith newydd iddynt. Pan ddiwed ofn na allu di, mae gobaith yn ateb ceisio fyw. Ferch a welodd y goleuni, mae ei yn hedfan uwchben, yn dangos y ffordd ymlaen. Mae blaid gwyn wrth fy ochr yn cadw fy nhalon yn gryf. Y plentyn unig, y galon sy'n brifo, y llaw sy'n estyn allan. Mae'r gwarcheidwad yn agos, mae'r orb yn disgleirio'n fwy, gyda phob cam a gymeraf. Nid oherwydd iddo fy newis, ond oherwydd I mi ddewis gofau. Nid yw arwyr yn cael ei mesur gan y brwydrau maint yn ei hennill, ond gan y goleuni y maint yn ei adael. Ym mhob calon y maint yn ei cyffwrdd, y craifaf yw'r rai caredig, yn dewraf yw'r rai sy'n maddau. A'r goleuni mwyaf yw cael. Yw'r ferch a welodd y goleuni, nawr mae miloedd yn disgleirio gyda mi. Gall imreision enfas o le o'r ser am byth, codwch eich leisiaw, canwch yn uchel, boed bod i'r henlaeth yn uno. Gall sy'n galon newid yn arall, gall unbreuddwyd newid y byd, gall yn weithred o garedig rwyn. Mae'r haw am byth, mae eir yn esgyn, mae'r blaid yn sefyll yn dewr. Mae'r orb yn disgleirio gyda'n gilydd, ni yw gwarcheidwad yr orb distaw. Pan daw'r tiweddglo, pan daw'r tiwyll, peid ag edrych am arwr, bydd i'n arwr. Gall yn goleuni bach newid I byd I sawd.